See, guy, if you hear wetin dem talk about you, dem say you. Yeah! Yeah! When trouble dey sleep, yanga go wake am o. Na wetin e dey look for? Palava, e dey find palava, e go get you. Palava, e dey find. You just kerewa person wife from morning till evening, 24 hours, no stopping. Kpokpogri, you get mind yo. Hey, hey. My correct people, finally, finally, the long-awaited kerewa tape wey everybody don dey stretch neck dey wait for. The truth don finally come out, my correct people. Before I go dey throw away the full gist for una for table, make I first throw away salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime wey I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, dem really take am make parable say, dem talk say fly wey e no dey hear word. Fly wey e no dey hear word. Make I hang am for that side. I know say a lot of people go don hear the tori wey e dey for ground now, wey e concern Jemena and Kpokpogri. Say that tape wey dem take kerewa, wey Tonto Dike accuse am of some time ago, say the video don finally come out, my correct people. No be only that one o. Una know say the time wey Tonto Dike talk say this Jemena, say him with Kpokpogri, say dem dey kerewa, no be just ordinary friend dem be. Kpokpogri sef, e run come out, if una still remember. Kpokpogri talk say dem be friends and dem be family friends. And no be only that one. Then wey e be say dem be Isoko people, person wey e don marry no dey do that kind thing. Because if e do am, the thing wey e go follow am for back no be here at all at all. E say the man go kpai, the children go kpai, the woman go kpai join am. So the things wey e follow am, e plenty. So wetin Tonto Dike dey talk, say na lie. My people, make una no forget now. Right now, now wey e be say the audio tape now don come out, which I go drop am for una for the end of this video in case of people wey be say dem never hear am. Many people dey think say Tonto Dike dey lie. The thing wey make Tonto Dike bring this matter up na when Kpokpogri dey talk say e even still get the voice note of Tonto Dike. That is when e be say e take record am when dem dey kerewa or when Tonto Dike dey do some kind thing. Na that one come make Tonto Dike talk say people wey keep quiet for this matter, plenty people dey wey be say this matter sef concern. No be himself, no be only him one, no be this matter concern o. The earlier una start to dey join mouth, join him mouth, make her voice for high, the better, because if not, all of una go come out one by one. It's just matter of time. Now e come mention this Jemena. Oh, una know say Jemena na correct ogbonge twerker wey e dey do for Instagram, my correct people. Instead of this Jemena to suffer, keep quiet, jejeleje, eh? Dem say trouble dey sleep, yanga go wake am. Whether na clout chase e wan take Tonto Dike clout chase o, or because e wan take Tonto Dike sef, yes, or maybe this Jemena sef, e don go ask Kpokpogri some question for back. Maybe e don tell am say, "Oh boy, you sure say this thing wey Tonto Dike dey talk so, you sure say you no get this audio for hand? You sure say na lie e dey talk, abi na true?" Maybe this Kpokpogri sef, e don give this Jemena, e don give am that assurance. E don give am assurance. E don tell am say nothing like that at all at all. I believe say na that one na im make this Jemena dey dance for hot orororo. E no know say this thing, the thing go become another thing, my correct people. Dem talk say fly wey no hear word, my people, I dey always dey talk am. When this matter dey for ground, dem come leave the matter the way wey e be. Dem come say let the sleeping dog lie. Come be like say Tonto Dike sef, e don pipe low for the matter. Na this Jemena now, na him sef come wake the matter again. And una remember say even the Kpokpogri sef, when this matter first dey fly up and down, e come come out, e come write apology letter to the husband of this Jemena. Say nothing like that. Anything wey people dey talk, dem just dey wan crack their heads together. Dem wan just scatter their marriage. Right now, my correct people now, the Kpokpogri sef, e don delete the apology letter. Talk say e no apologize again. After all, the audio tape, e don come out. My correct people, breeze don blow. Dem don see. Make una finish am for me, my correct people. No be only that one o. Before this Jemena sef come carry this matter come reach court hand, e talk say, e say 500 million lawsuit na im say make Tonto Dike come pay. sake of say im be get belle. The belle come comot because the way wey Tonto Dike take talk am that time, the thing shake am. She come even lose weight join am. A lot of things happen to am. So Tonto Dike now go come pay for damages. Can you just imagine that? Hey, hey, hey. Dem say make una see butterfly when e dey call himself leke leke. No be small thing o. Before she dey take this thing to another level, a lot of people don warn am. People like Tunde Ednut don tell am say, "Ah, aunty, no bother go court o. Actress Tonto Dike, e go win o. Voice note of life, abeg, make I continue to mind my business." She no hear. Na true. No too fight, just relax and don't let things escalate. If person like Tonto Dike say she has evidence, I believe her o. That voice note sef make my gbolaga move small. Please, I am a Christian at this moment. I just wanna mind my business and concentrate on redemption. My correct people, a lot of people sef dem warn this Jemena, but me no know the people wey dey advise am, dey tell am say make e go sue Tonto Dike, and Tonto Dike now talk say nobody dey call am king for nothing. Before she carry that king give herself, she know where she stand put. My correct people, hey, hey, hey. Jemena no hear o. Na so she continue. The one wey come burst Tonto Dike head, my people, wetin come make Tonto Dike sef come really bring this audio come out now wey come be like say na him dey shake everywhere. She come talk say him dare you times two, twice, no be even two, three. He say him dare you plenty times. Make you bring that audio tape come out. That is that voice note if you get am, because he know say nothing like that happen at all, at all. My people, make una no forget o. I don first make una understand say maybe Kpokpogri don give this Jemena assurance say nothing like that. Na him make am she dey take herself dey play obodo inside hot ororo, my correct people. The matter no finish for there o. Na him dem come drag the matter, dem come drag the matter, no sote, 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 sote. E come be like say this Jemena sef, e come even dey send the lawyer when e be say he wan take sue Tonto Dike go court. E come dey send the lawyer sef make e go dey pass back, go dey beg Tonto Dike again. Na Tonto Dike come talk say laye laye, e no go gree. For the fact say he na rugged for Jesus, no mean say he na mumu, because at that point, a lot of people sef don dey think say Tonto Dike say na lie, na she dey talk say there is nothing like that at all, at all. My correct people, lo and behold, na yesterday evening I suppose to don drop this video for una, my correct people, but one thing or the other no let me see road. I be person wey be say I always dey busy. I go say no how, no how. Any way wey e like make e be, I go still drop am for una, my correct people. Now dem come drop the audio tape for my people. Lo and behold, make una come see Kpokpogri wey e dey roll mouth. Hey, hey. Na so e dey tell us say e don even reach more than 30 times when he with this Jemena, dem don kerewa themselves. So no be only that one o, no be just ordinary friend na dem be. He even still talk and say as he come think of Jemena matter reach, anytime when he go think of am, he own gbolaga, na so the thing go dey rise, my correct people. I go drop the video for una, make una sef take una ear listen, my correct people. Hey, hey, hey. As we dey talk now, everywhere dey shake for social media o. Meanwhile, some people don first warn this Jemena say make e withdraw this thing, because dem know say when person like Tonto Dike don come out talk say he get evidence, he know wetin he dey talk, say dem believe am. This small girl still talk say she no go hear laye laye, my correct people. Make una see the outcome now. Hey, hey, hey. So right now, we come see say na Tonto Dike side na him dey win. You come see na Tonto Dike, e don score goal again. Una go see am say since when all this matter start, since when this matter start with Kpokpogri, when e come be say even Bobrisky sef come shook head put, na so e be like say God dey fight for the Tonto Dike. I no just know. I no just know, you know, I no know how I go take explain am, because the way I dey see things now, na God na him dey really dey prove Tonto Dike, because the way things dey go now, everything just dey fall come her side. Everything just dey stand for her side, my correct people. Hey, hey. Now another one come land again wey be from Tunde Ednut. He come talk say right now, the person wey be like say na him come carry the World Cup for this gbas gbos wey e don dey for ground since, say na Tonto Dike. He come talk say, ladies and gentlemen, men, the winner by unanimous victory of this first half is Tonto. Complete the name in your comment section. Una go see am say dem don carry the cup, dem don carry am give Tonto Dike. And he come talk say, if you are not ready to follow the rules of being married, staying committed, faithful, I think it is better to stay single. Yes. Wetin make am dey talk am be say, this Jemena no be only say this Kpokpogri sef, e dey confess for inside the video, dey talk say dem don kerewa reach more than how many times. This same Jemena take him mouth dey tell the Kpokpogri talk say him husband sef no dey fit kerewa am since how many years when he don dey with him husband, the way wey this Kpokpo take dey kerewa am. And e come still make us understand say make this Kpokpogri sef no just fear at all at all, no shaking. Say if na im husband e dey fear, make e no fear at all at all. Say na she wey be Jemena, na im marry the man put for house. Can you just imagine that? My correct people, no be so the matter take full ground o, the matter no finish for there o. Then another person dem dey call person like Daddy Freeze sef come still shook mouth for the matter. E come talk say all of you wey don collect kpokpo, just use your own hand draw your husband go one side, confess to am o before e see am for Gistlover o. The way I dey see am now, voice note go plenty for kpokpo hand o. This na the humble advice wey Daddy Freeze dey give other people wey e know say dem still do anything with Kpokpogri now, because when we dey look things now, e be like say a lot of voice notes sef go still come out. Why? Because even the Gistlover wey be like say na e come break table, scatter everywhere, when e carry this matter come drop, like, you know, e come drop the matter for everywhere, everywhere come dey hot like Timaya. E don still make us understand say many, many, many voice notes still dey online wey go still come. E come make us understand say all these things wey e happen, say e no too feel bad for any of them. The person wey be say e really pity for inside all this matter na the Jemena husband. This na wetin e write o. E come say, "Dear Jemena husband, I am sorry you are going through this, but it is good you see the truth. This is not the first pregnancy Jane is losing. She lost one some time back due to this her waka waka. Her excuses to you then was that she danced a lot, which stressed the pregnancy and made her lost it. You told her to stop twerking for a while, but she listened but few days and resumed work later. Ask her the reason of her constant losing of pregnancy. My brother, you be Alora guy. Alora guy are not workling. Kpokpo must hear am for this one wey him do." My people, abeg, una don hear that name before, Alora guy? I no know wetin Alora guy mean o. Anyway sha, if e be say you know the meaning, abeg make you drop am for the comment section. So according to that write-up wey I just read for una so, Gistlover now dey make us understand say this Jemena now wey come talk say im sue Tonto Dike because say belle wey im be get, say the thing comot because of the shaking wey Tonto Dike give am, the thing wey Tonto Dike talk, and the way wey people come say dey leave comment for am, different different thing, the thing come make am now dey think, think, think. Na im the belle e come comot. Now na Gistlover dey tell us say plenty plenty belle don comot before, even before say Tonto Dike even know this kpokpo sef, plenty plenty belle comot. Why? Because na so she dey take her body dey do afiala, dey follow different different people. Same with this Kpokpogri, dem don dey for long. My correct people, the way we dey see things now, plenty voice note go still dey o, because this same Gistlover now dey make us understand. Make una prepare. E don tell us say some other celebrity wives wey e be say dem be still married women wey e be say na Asaba and different different places dem dey for there, wey be say this kpokpo sef, e don kpokpo dem, e don kerewawa dem join, and e still get the voice note say plenty one go still come out. This na the advice wey e give dem now. E come talk say, normal normal na Fine Boys Association dem Alora dey call themselves, but you don cheat them and go with your complete teeth. Jane has a lot of questions to answer, but I no go cause fight. I move in peace. Ige Wedo power. Hey. Other married woman for Asaba and Abuja wey kpokpo dey knack, una no safe o, as una puna don put una for wahala. Yes, my correct people, e don talk say other people wey e be say dem be married women wey e be say this kpokpo sef still dey knack, dem no safe. Una puna sef don put una for wahala because una own voice note, e go still come out. It's just a matter of time. This na the same way wey Tonto Dike take advise this Jemena, tell am say you sef, you no dey safe o, it's just a matter of time. Na this Jemena now wan come do like say, you know, e wan be like say person no dey bounce on her. I no know how I wan take talk am. E come talk say e sue Tonto Dike, Tonto Dike of all people. Tonto Dike wey be say himself, e don go court tire sef. The people wey dey for court, the judge and judges, dem don even tire for Tonto Dike, don even become customer. Na you dey talk say you sue go court. So make una see the outcome na, abi? So now we know say she dey pretend like say all is well. Na only God know wetin dey happen indoor right now. The only thing wey some people dey beg now be say make somebody go check the husband, make dem see how e dey cope now, because this one, I believe, is too much. Make people no get me wrong, say Tonto Dike no be say e dey try to dey get strong mind for here. That na wetin some people go dey think. No, make una no forget say na this same Jemena na im wake the matter up again. Tonto Dike be don let the sleeping dog lie. Na this same Jemena na im wake the matter up again. Make una no forget. Make una no forget say na this same Jemena na im talk say im dare Tonto Dike times three, make e drop the audio if e be say e get am, say na lie e dey talk. Say make una remember say na him start all this whole wahala. Na him make Tonto Dike sef come do this thing come out. So a lot of people now dey talk say Tonto Dike, e no do am when na to scatter marriage. Me, I no see any marriage wey dey there when dem dey protect before, because person wey e be say e dey with your husband, he talk say since more than 9 years, na no say dey call 9 years, say the man sef, he never get anything wey he fit do with am. Say na this kpokpo na him dey satisfy am. So which kind marriage come dey there when dem dey protect again? So my correct people, make e no come be like say I don too talk too much. More update, dem still plenty for this matter. I go still come drop all of them for una as e dey hot hot. Meanwhile, the Merit Gold wey e be say na him be the person wey dey behind that voice note. You know, I know say that voice note wey e first just come out the first first time when Kpokpogri dey talk say Tonto Dike too dey smoke, he too dey drink, and for that reason he no want the relationship again. Una remember that lady wey come dey ask am question, wey come dey laugh kiki for inside the audio tape. Na dem dey call Merit Gold. Una remember say that same Merit Gold sef, last last, she come still come out, she come still come apologize to Tonto Dike when e be say all this matter sef don scatter for everywhere. Come talk say she be no mean to scatter Tonto Dike relationship. He no know say na so things go be. Say na somebody na him thief the audio for him hand, come bring am come public. Yes, now remember this lady now, una dey see the picture so, na him be Merit Gold. Now na him don send message to Jemena talk say, you know say all these things wey you dey do, you know say you do am, say no be lie Tonto Dike dey talk, but you wan just prove a point to people when e be say the thing sef, e go come backfire you later. My people, this na wetin she drop. She come talk say, you all learn to apologize when you are wrong and stop looking for quotes that support your yeye. Don't allow yeye pride block your blessing. If Had I Know was a person, never gang up against an innocent person. I swear your reward will be a shameful one, no matter how long it take. So now they see and now they talk say Tonto Dike dey innocent for all this matter. Make dem no ever gang up against person wey dey innocent. Say God dey always dey fight on their behalf, which me I believe say na God na him dey fight on the behalf of Tonto Dike. Make una just check am from the side of Bobrisky, check am from the side of Kpokpogri, check am from, you know, even the time when Tonto Dike sef dey with that his ex-husband wey dem dey call Chochi. When Tonto Dike first dey come dey talk say that his wife wey dem dey call Roselyn, say when he dey call his secretary, say dem dey chop each other, dem dey kerewa each other. Nobody first still believe am. E just wan be something similar like this matter wey e dey for ground now. Nobody believe am. Now last last, when this woman now, when the Roselyn come come out, come change mouth, come change to his wife, now people come go dig that video come out when Tonto Dike take talk am that time. But that time when Tonto Dike talk am, nobody believe. So I believe say this na one of the reason wey make am be say person like Tunde Ednut and other big big ogbonge bloggers, when dem dey advise this Jemena say make e kukuma just withdraw that case, make e go beg Tonto Dike, because when Tonto Dike talk say him get proof, dem believe am. So my people, at the end of the day, wetin come happen now? So make I leave una for here, my correct people. Make una shook mouth put, make una throw una own comment below at the comment section. How una see am, how una think am. If more updates still dey, I go still come drop am for una the way e dey shele. Yes, my correct people, I beg, if you be say you enjoy my video and you never subscribe and na your first time, don't forget to subscribe. Just hit that notification bell so that anytime when I throw ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers, God go continue to bless una for me, yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. As we don date till reach, each time I think of am, my prick dey raise. I dey get strong erection. Me and the girl, we don do dirty sex, different kind of sex. Wey be say, she tell me say, Prince, the fuck wey you don fuck me, eh? My husband for 9 years wey we dey date, she never fuck me like that. Me and Jay, we fit dey house, eh? We fuck from morning till evening. She no dey tire. Yeah, if we tire, we will rest, we'll continue. Nah. Plus they fear me. Oh. Now she marry the guy now, no be the guy marry her. She dey